Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta. I bas masa pandemi COVID-19 enda, mulihi ka kita erbahan kebaktin perminggun i bas jabunta masing-masing. Mari tetap sitotoken gelah perbeben enda banci lampas teratasi. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu 6 September 2020, Minggu Budaya si peduaken. Nats invokasionta 1 Korintus 5 ayat 8, ogen Job 42 ayat 7 seh 11, khotbah Johanes 2 ayat 1 seh 12, tema Jesus ngelayasi adat. Laporen kebaktin perminggun i bas tanggal 30 Agustus 2020, Minggu si pemena kebaktin jam 8, Mamre 13 kalak, Moria 21 kalak, Permata 13, jumlah 57 kalak, kolektena 844.000 rupiah. Kebaktin jam 10, Mamre 19 kalak, Moria 28 kalak, Permata lima kalak, jumlah 52, kolekte 1.034.000 rupiah. Monitoring kegiatan PJJ Rabu tanggal 2 September 2020 si ilakoken i bas jabunta masing-masing. PJJ sektor 1 si erbahan PJJ enem kalak, persembahen 40.000. PJJ sektor 2 13 kalak, persembahen 80.000 rupiah. PJJ sektor 4 enem kalak, persembahen 30.000 rupiah. PJJ sektor 6 15 kalak, kolekte 80.000 rupiah. Man sektor si langa mpeseh laporenna iarapken runggun gelah ipeseh i bas momo minggu si reh. Program pelayanan GBKP Runggun Kandis. Sue anjuren Klasis Riau Sumbar rikutken situasi pandemi COVID-19 i daerah Kandis si sangana mewabah, maka program pelayanan gerejanta iaturken sue ras situasi enda. Si pemena, kebaktin perminggun selama bulan September ilakoken secara daring i rumahta masing-masing, mulai tanggal 6 September 2020. Panduan ibadah kebaktin minggu enda isikapken runggun gereja. Si peduaken, kebaktin perpulungen jabu-jabu bulan September 2020 enda pe sibahan i bas jabunta masing-masing, mulai tanggal 2 September 2020. Panduan PJJ enda pe isikapken runggun, mbelin arapen gereja makana kebaktin perminggun rikut pe PJJ silakoken i bas jabunta masing-masing. Si peteluken, kegiatan diakonia. Selama bulan September 2020, kegiatan berupa kunjungen ku rumah, bage pe kunjungen ku rumah sakit enda sitiadaken. E makana si peempatken, pembelajaran katekisasi lanjutan. Erkiteken wabah pandemi COVID-19, makana proses pembelajaran katekisasi selama bulan September enda pe sitiadaken. E makana si pelimaken, perpuluhen bulan September 2020 silakoken kita i bas minggu kedua September enda sipepulung i bas sektorta masing-masing. Si peenemken, aktivasi CU. Kegiatan CU Kasima enda tetap erdalin bagi biasana, buka minggu kedua ras minggu ketelu enda ibenaken jam 10 erpagi-pagi seh ku jam 14. Iarapken makana apai kita si enggo jadi anggota, rikut pe si langa anggota, gelah si inget bas minggu pedua ras si peteluken. Pelunasen kerja rani tahun 2019. Man banta si langa ngelunasi adangen kerja raninta 2019, mbelin kal arapen gereja gelah enda lampas sidungi. Enda ngenca banci momo si peseh runggun i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari sibengketi ku bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngalaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita, ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji gelar Tuhan, ibabai pemandu lagunta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Tuhanta Jesus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Dage, sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi, si ndekah ragi ras dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korinti 5 ayat 8. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita rende ibabai pemandu lagunta. Meriah kita ras kerina. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatata enggo nepa kiniraturen geluh i bas kerina tinepaNa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman geluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda, reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo guna mereken dirinta, engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi teman geluh, kade-kade ras kinirsadan si enggo isikapkenNdu man kami. Perukuren ras perbahanenNdu me si erbahan geluh kami mehuli. Kam me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 2, ibabai pemandu lagunta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata ikaten nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirita engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut, enggo nge ndia kita mereken dirita jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ola ia juru i bas keterbatasenna? Enggo nge ndia kita metani eranak beru? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru, enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 323 ayat 1, ibabai pemandu laguta. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni enda, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, alu ende-endenta nomor 425 ayat 1 ibabai pemandu laguta. Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbagi. Seh kita ku ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Job 42 ayat 7 seh 11. Job 42 ayat 7 seh 11, iogeken kami i jenda nari. Pendungi. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e. Erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna aku, suruh-suruhenku Job la bage kam e. E maka genduari, buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertoton maka la kam kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda, reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Si barem katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, iatankenNdu denga kami guna ngikuti kebaktin kami i bas wari enda. Aminna pe Tuhan, i bas minggu enda, kerna situasi kami, harus kami ngelakoken ibadah i jabu kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami, Bapa, labo e ngurangi semangat kami guna reh ras muji gelarNdu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda pe Tuhan, ate kami megiken sebagin arah kataNdu, Bapa. E maka Tuhan, mindo dage kami, Kamlah si ngajari kami sekalak-sekalak, segelahna kataNdu enda pe banci jadi gelemen kami, jadi ciken kami guna kami ndalani kegeluhen enda, khususna kami kalak Karo si memiliki adat Karo, Bapa. Kam dage si ngajari kami, Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas Johanes 2 ayat 1 seh 12. Johanes 2 ayat 1 seh 12. Enda iogeken kami jenda nari. Johanes 2 ayat 1 seh 12, bagenda katana. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa reh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutkenlah kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe e lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba ka man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temu e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ras ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh i jem kerna Kata Dibata si man oratenta bas wari sendah enda, nande bapa turang ras senina. Jadi, sope lenga terdohen kita ngerana kerna Kata Dibata, isapa kami kam lebe kerina, mejuah-juah lebe man banta kerina. Jadi, nande bapa turang ras senina, piga-piga wari si lewat, sieteh kap kerna kondisi i bas daerahta enda. Jadi em erbanca, em dalan-dalanna kita mulai ka kebaktin i bas jabunta sekalak-sekalak. Amin bage gia tek kami, labo e ngurangi semangatta guna muji Tuhan ras mpermuliaken gelar Tuhan. Artina, i bas rumahta pe kita sekalak-sekalak ngelakoken kebaktin, arapenta Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenta i bas situasi enda. Jadi, nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, i bas wari enda, tema si seh man banta emkap Jesus ngelayasi adat. Jesus ngelayasi adat. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, piga-piga manusia ntah pe jelma, ataukah kita pe kari termasuk kang si kataken kami e, pangen kal iakapna ikataken la eragama asangken la eradat. Rawan ia ikataken la eradat asangken la eragama. Adi kam kusungkun nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan. Adi kusungkun kam, apai nge pangen akapndu ikataken kam kalak Karo ntah kam kalak Kristen? Harus sada nca jawapenna, la banci duana. Apai nge akapndu, uga nge jawabndu bage? Adi isungkun, apai nge pangen iakapndu ikataken kam kalak Karo ntah kam kalak Kristen? Mesera me. Seumpamana aku pe isungkun pertanyaan si bagenda dengan pertanyaan yang sama, aku pe mesera kuakap njawabsa, sebab aku kalak Kristen, aku ka pe kalak Karo. E maka gerejanta pe, GBKP, labo banna terpisah Kristen ras adat Karo, Gereja Batak Karo Protestan, la ia terpisah. Enda nuduhkenca orang tua kami bage pe senina turang kami si kelengi Tuhan, maka Injil labo bertentangen ras adat. Tapi uga Injil harus ngelayasi adat sue ras temanta bas wari sendah enda. Emkap temanta ndai, Jesus ngelayasi adat. Jadi, nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, adi nen kami nderbih arti adat i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, lit piga-piga arti je ibanna. Si pemena kelebe adat e artina aturen, si peduaken kebiasaan, si peteluken nilai budaya, ras seterusna norma yang menjadi satu sistem. Ertina, adat e lit enda ibentuk ras iciptaken manusia sendiri. Artina, manusia menciptaken adat guna ngatur kegeluhen i bas sada kelompok ntah pe masyarakat, guna ipatuhina menjadi undang-undangna i bas ndalani kegeluhen enda. Segelahna ersikapna kegeluhenna sekelompok masyarakat ntah pe sekelompok manusia menciptakan kebiasaan-kebiasaan yang harus ditaati, dan itulah yang dinamakan adat. Bagem ia kira-kira orang tua kami si kelengi Tuhan. Jadi, kalak si eradat, e me kalak si ngikuti kerna kai si enggo itetapken ntah pe jadi adat ndai, i bas masyarakat i ja ia nggeluh. Artina, kalak si beradat ikataken, dia mengikuti aturen-aturen si enggo itetapken i bas masyarakat i ja ia nggeluh, i ja ia tading. E maka i bas situasinta, situasi umumta genduari orang tua kami si kelengi Tuhan, situasinta secara umum gundari dakam bagi COVID-19. Jadi, mengikuti protokol kesehatan adalah salah sada adat si mbaru man banta genduari enda. Jadi, man ise si melanggar banci saja ia ikataken tidak taat terhadap peradaten. Artina, adi kasarna sentabi kami, banci kataken ia jelma si la beradat bagelah. E maka tentuna, selaku kita kalak si erkiniteken orang tua kami, bage pe senina turang kami si kelengi Tuhan, khususna kita kalak Kristen, harus nge si ikuti kerna aturen si enggo itetapken pemerintahenta. Si pake masker, sentabi kami, sebab enda la kami pake masker, la kari bagi sora kami, lang masker kami, baba kami nge enda, enda, ngedahndu. Si pake masker adi ndarat, si jaga jarak, cuci tangan, hindari keramaian, pokokna mengikuti semua protokol kesehatan. Endam adatta si mbaru i bas kegeluhenta gundari orang tua kami. Jadi harapenna, selaku kita kalak si erkiniteken, wajib nge kita harus mengikuti aturen enda. Jadi seterusna orang tua kami, bage pe senina turang kami si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta selaku kalak Karo, pasti kita pe sangat menjunjung tinggi nilai adat istiadatta. Tapi sadar ntah lang kita, nilai peradaten semakin lama mungkin semakin berkurang ntah pe pudar. Artina melala piga-piga hal i bas peradatenta semakin kurang nilaina ia bage. Piga-piga contoh banci ituriken kami i jenda, orang tua kami si kelengi Tuhan, bage pe senina turang kami si kelengi Tuhan. Kita kalak Karo sangat memegang kerna adat ntah pe budaya rakut si telu. Emkap kalimbubu, sukut ntah pe sembuyak, bage pe anak beru. Jadi, adi inget-inget kami, waktu kitik kami merenda, lit sada lakon i kuta, e pas ka kin lakon Pak Tengah, datasen Bapak. Jadi, senembas merenda merawa bibi, artina kakak bapak ndai, merawa ia man Pak Tengah ndai, erkite-kiteken la ia isuruh erdahin bage. Artina merawa ia bage ku begi, "Ih, seh nari kal ukurmu e, Tongat," nina bibi ndai man bapak ndai. "Aku kal je la isuruhmu, kitik kal ukurku bage banmu," nina. Artina kai? Adi gelgel, adi ia kin sekalak anak beru, Kitik kal ukurna adi la kin ia isuruh mbuat dahin e. I bas sada lakon bage ntah pe sada kerja-kerja bage, adi ia kin je tegun anak beru, adi la ia isuruh, ki banci kitik ukurna. Tapi adi genduari mungkin karena kesibuken, ntah mungkin karena faktor si deban, malah anak beru e ka enggo arih-arih, ia enggo me engko, latih nari siakap, sibuk kin siakap, cateringken saja engko. Enda me artina pergeseran ndai, la enda secara sadar kita ntah lang, enda kejadianna si pengidah kami, bagelah orang tua kami sekalian Tuhan. Si seterusna, kam pe tah pernah nge idahndu, ntah ibegindu. Misalna bas sada lako-lakon, uga sekalak kalimbubu ras anak beru pe diperlakukan lanai layakna ia kalimbubu ras anak beru. Misalna enda kerna status sosial. Adi status sosialna ia tinggi, ertina lit jabatenna, bayak ka ia. Adi ia anak beru i je, banci ia ipehagaken bage, artina lebih daripada kalimbubu. Tapi adi kalimbubuna ka artina status sosialna rendah, ia, tempa-tempa la ka iperlakuken bagi kalimbubu bagelah. Artina itah kami iangkandu maksud kami enda. Labo artina enda menyeluruh, tapi enggo lit piga-piga hal si terjadi bage. Tah kam pe pernah nge idahndu orang tua kami. Seterusna, banci ka soal adat lanai ka siangkan. Enda pe pernah kang inen kami, gara-gara peradaten lanai ka siperkuanen. Engkai? Gara-gara merasa paling benar bage. Misalna, bas peradaten bage muduni ningen ras si debanna, ras si A, ya, bage ndang seharusna, ras si B, labo bagena, bage ndang seharusna. Artina enggo ribut. Gara-gara si D lanai ka siperkuanen. Padahal si A, ia kalak Karo Gugung, padahal si B ndai ia kalak Karo Jahe, artina adanya perbedaan. Tapi kerna kiniganjangan ukur ras merasa paling benar, lanai ka siriahen pada akhirna bage. Artina, piga-piga hal enda, piga-piga contoh enda, enda piga-piga ningen kami ndai, adi sadar kita ntah lang, i bas peradatenta enda nilai-nilaina semakin hari semakin berkurang ia bage. Jadi, enda me situasinta genduari, uga seharusna kita kalak Karo menjaga nilai yang sesungguhnya. Gelah ula min bene peradaten e i bas kegeluhenta, sebab kita kalak Karo, kalak Kristen. Menjadi orang-orang Karo, menjadi benar-benar orang Karo dan menjadi orang Kristen, bagelah ia. Jadi orang tua kami sekelengi Tuhan, adi siperdiateken ndai bahan khotbahta si ibuat ndai i bas Johanes 2 ayat 1 seh 12, i jenda uga ituriken Jesus ras Maria ndahi sada lako-lakon. Artina, Jesus pe ras Maria, nandena, ia pe ngikuti sistem peradaten si ilakoken kalak Jahudi. Adi itenahken kalak ia reh ia. La terjeng-jeng ngenca. Adi siperdiateken ndai Maria, nande Jesus, Maria ngikuti ras ndalanken dahinna i bas pesta i Kana. La terjeng-jeng ngenca, la hanya ia reh menikmati pesta itu, tapi ia memperdiateken. Iperdiatekenna kai si kurang, janah itehna. Lau anggur enggo nandangi keri, enggo habis, e maka idahina Jesus. Kai nina Jesus man bana, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku, paksangku lenga seh." E maka nina nande Maria man serayan ndai, "Ikutkenlah kai kari si ikatakenna." Jadi i jem ilakuken Jesus sada mujizat, mengubah air menjadi anggur, segelahna la kemalun kerja enda, ntah pe kerja erdemu bayu enda i kuta Kana. Artina, kehadiran Maria ras Jesus i je, ia mpesikap. Mpesikap kerja e i bas kekurangenna. Nande bapa turang ras senina sekelengi Tuhan, I bas paksa si enda, inan Maria, kai si kurang i bas kerja si enda ras inanna bahwa anggur enggo keri. E maka ijumpaina Jesus bagi ning kami ndai. E maka ikataken Jesus man bana, "Langa seh paksaku nande." Langa seh paksaku artina pasti bakal seh paksana ia melakukan sesuatu. Artina, Yesus melihat sesuatu dan dia melakukan apa yang dia bisa. Artina, kehadiran Jesus je kerehenna la hanya sebagai penikmat, tetapi dia melakukan sesuatu yang apa dia bisa guna kelancaran ntah pe petunggungken kerja enda. E maka iubahna air menjadi anggur. Jadi nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, situhuna kal arapen i bas temanta bas minggu enda, arapen i bas sehna Kata Dibata man banta i bas wari enda, segelah banci min kita ngusih Maria bage pe Jesus i bas ngelayati si peradatenta. Ertina, kai orang tua kami si kelengi Tuhan, selaku kalak si erkiniteken, kita harus menunjukkan biak Jesus i bas budayanta. Adi Jesus ras adi Maria ndai, ituduhkenna biak kalak si erkiniteken, reh ia ku sada lakon, iperdiatekenna lakon ndai, tehna kai si kurang, janah ikatakenna man Jesus. Artina, i bas kekurangan si idahna, dia berusaha membuat untuk lebih baik. Adi kita uga. Da kam rusur nge kubegi i bas lako-lakon e, kenca dung lako-lakon e da kam lalang cakap bagela. Labo hanya Mamre bage pe Moria, tapi memang khususna kam kelebe nande kami Moria e, si cakap si uga pe lit. E, uisna kin ndai kurang si bagenda, e, panganna ka kin ndai kurang si bagenda, si uga pe lit bagela jadi cakap, jadi kekurangan bage. Tapi adi Maria ndai lang. Memang iperdiatekenna perdalanen pesta e, tapi itehna kai kekurangan ndai, ipehulina, berusaha dia untuk melakukan yang baik. Em biak-biak kalak Kristen. Jadi bas kita pe kegeluhenta orang tua kami, biak si bagelah si pegedang, si ubahlah mindset sedekah enda. Artina, tidak lagi mengkritik yang menjatuhkan, tapi berusahalah mengkritik guna membangun. Usihlah Maria. Si peduaken, Jesus, ia pe seri ras Maria, kerehenna labo hanya sebagai penikmat pesta, tapi ia pe melakukan sesuatu hal yang dia bisa. Artina, hal yang dia bisa bage ate kami ngatakenca, kita pe setuhuna adi ngenen peradaten, misalna, i bas konteks rakut si telu ninta ndai, sinenlah, uga kalimbubunta, uga anak berunta, misalna tah uga sukutta, sinen apa yang kurang ras si debanna, dan melakukan apa yang kita bisa. Artina labo kita harus mesti kal seri bagi Yesus melakukan mujizat mengubah air menjadi anggur, tetapi apa yang kita bisa guna membangun, bagelah kira-kira orang tua kami si kelengi Tuhan. Adi gelgel, contoh sederhanana, adi gelgel kin uga seharusna anak beru, bage kalah kita, bagelah. Artina ulanai ka kita kisat ka, artina jadi anak beru, ya. Si bereken ka masukan kome, ban bage sibukna, si cateringken saja ras si debanna. Memang tentu e musyawarah nge kerina, tapi jangan menghilangkan nilai-nilai yang sudah ada dari dulunya bage. Jadi si peduaken, bagi konteks permasalahan ning kami ndai, si peduaken kerna uga erkalimbubu ras uga eranak beru. Artina bagenda orang tua kami si kelengi Tuhan, bage pe senina turang kami si kelengi Tuhan. Jangan-jangan ula ka kari sempat merasa nyaman kita, misalna bagi aku enda, anak beru. Perban status sosialku tinggi bage, mehangke dungna kalimbubuku nuruh aku. I bas kehangken e, merasa bangga ras merasa nyaman ka aku i je bage. Eda kam enggo menilai, mengurangi nilai adat ndai situhuna. Lanai ngelayasi i je. Tapi uga kin seharusna, meskipun status sosial kita lebih tinggi, tapi i bas peradaten, adi kin kita harusna anak beru, ya jadi anak berulah bage. Bage ka pe harus uga sembuyak, erkalimbubu, harus sidalanken kerina alu mehuli. Jadi arapenna orang tua kami si kelengi Tuhan, i bas wari enda, kehadiran kita, kehadiran Injil i tengah-tengahta, i tengah-tengah budayanta, e ngelayasi peradatenta. Uga kin seharusna, uga kin menunjukkan nilai-nilai Kristen, bagelah siban. Uga ndai Maria, kai si lakokenna, iya, dia memang memperhatikan. Tapi bas keperhatianna dia membangun, labo menjatuhkan. Uga ndai Yesus, ikatakenna man Maria, "Lenga seh paksaku, bakal seh paksaku." Enggo seh paksana, iakapna, dia berbuat sesuatu yang dia bisa. Yesus bisa mengubah air menjadi anggur. Kam kai, kita kerina enda bisa apa orang tua kami? Tentuna kita pe memiliki daya untuk melakukan sesuatu yang baik i bas mpehuli-pehuli peradatenta, khususna i bas kita ndalani kekerabaten i bas suku Karo enda. Jadi, enda me sitik renungenta bas wari sendah enda, orang tua kami si kelengi Tuhan, Dibata si pegedang katana i bas pusuhta sekalak-sekalak. Jadilah pelaku Kristen si beradat, si ngelayasi adat, usihlah Maria, jadilah Maria-Maria si mbaru i bas kegeluhen enda, ras jadilah Jesus-Jesus yang kecil i bas peradatenta. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man bandu Tuhan, kerna katandu pe si enggo isehkenndu man kami Bapa, i bas renungen kami bas wari enda. Uga seharusna kami menjadi sekalak Kristen, bage pe sekalak suku Karo Bapa, tuhu-tuhu min teridah arah kami kalak si erkiniteken si ngelayasi peradaten kami, Tuhan. Ngasup kami bagi si Maria, si membangun gelahna mehuli kerina perdalanen peradaten Bapa. Bage pe Tuhan, iajarindu ka pe kami gelah banci ka kami sebagai pelaku bagi Kam, bagi Yesus mengubah air menjadi anggur. Enda pe situhuna iajarkenndu kami, Tuhan. Kami pe banci melakukan hal-hal yang kecil, yang kami bisa, yang kami mampu guna mpehuliken peradaten kami, Tuhan. Ajari dage kami, Bapa, erpengarapen kal kami, segelahna tuhu-tuhu min kami kalak Karo si erkiniteken ras mejile perdalanen peradaten kami kerina, Bapa. Enda me toto sembah kami man bandu, Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta bagi kalak Kristen belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh me kita nehken persembahenta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli si erbahan kegeluhen doni enda jadi mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tersurat i bas Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken lagu lanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras ertoto kita i bas pertoton persembahen bage pe sapatta, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab tuhu-tuhu igejapken kami lias ras perkuah ateNdu, si nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami, Bapa. Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu pe, i bas kegeluhen kami, bage pe pendahin kami, ulih arah pendahin kami enda pe, Tuhan, enggo ka ipersembahken kami sada bagin ku bas rumahNdu si badia enda. Pasu-pasu Kam dage persembahen kami enda, Tuhan. AjariNdu ka gerejaNdu, segelah banci ka ipakekenna persembahen enda sentudu ras peraten Tuhan saja. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo mbuat bagin i bas perdalanen kebaktin enda, Bapa. Mari Tuhan, Tuhan dage tetap si masu-masu kegeluhenna, Tuhan dage si mereken kesehaten, bage pe pepaguhi kinitekenna, Bapa, gelahna tuhu-tuhu malem kerina ate anak-anakNdu enda, Bapa, ras tetap ia nggit ngerembakken dirina guna ipakeken Tuhan i bas pelayanen gereja enda, Bapa. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi pendeta kami, vikaris kami, pertua, diaken, rikut ras senora, bage pe naras kerina si ngelai i bas runggun Kandis enda, Bapa. Nandangi kerina pe serayan Tuhan enda, ertoto kami, Tuhan, Tuhan dage si masu-masusa kerina serayan Tuhan enda, rikutken nora bage pe naras, Bapa, gelah tetap ersada arihna kerina, Bapa, guna ngelai kami perpulungen i tengah-tengah runggun enda, Bapa. Pasu-pasu Kam dage kesehaten, Tuhan, segelahna arah kesehaten si ibereken Tuhan pe nandangi kerina serayan Tuhan enda, tetap malem ukurna, Bapa, tetap ia semangat guna ndahiken pelayanen dahin Tuhan. Terlebih-lebih, Tuhan, pasu-pasu Kam ka dage kerina keluargana, Bapa, rikutken ras anak-anak kerina. Kam dage si natang-natang kerina kegeluhen serayan kami enda, Bapa. Segelah tuhu-tuhu tetap malem ate keluarga kerina serayan kami enda, Bapa. Janah pasu-pasu Kam dage kerina pencarin ras pendahinna, Bapa. Segelahna arah pemasu-masun Tuhan tercukupi kerina kebutuhen si ibutuhken serayan Tuhan enda, Bapa. Bage pe, Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi kerina pengurus PJJ, kategorial KKR, Permata, nandangi kerina pe pengurus-pengurus enda, Tuhan, mari Bapa. Tuhan ka dage si petetap ukurna, si mereken kepentaren man bana, janah si masu-masusa kerina kegeluhenna, Bapa. Segelahna arah pemasu-masun Tuhan pe banci ka itatang-tatangna perdalanen kebaktin kami i bas gereja enda, Bapa. Janah pasu-pasu Kam dage kerina keluargana, Tuhan, segelahna tetap malem ate keluarga pengurus kami enda, Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan i bas runggun Kandis enda, Bapa. La pe ibelasken kami sada persada, Bapa, tapi tek kami, Tuhan, mataNdu la kap terligen natap kami sekalak-sekalak, Tuhan. Mari, Tuhan, Kam dage si masu-masu kami, si mereken kai kin si ibutuhken kami, Tuhan. BerekenNdu dage pengarapen man kami, petetapNdu ukur kami, Tuhan. Aminna kai pe sekali ialami kami i bas paksa enda, Tuhan, petetapNdu ukur kami, berekenNdu pengarapen man kami, Ras tek kami Tuhan, Kam kap Bapa kami si tuhu-tuhu, si ngkelengi anak-anakna, si labo pernah mpediat anak-anakna kemalun, tapi Kam kap Dibata kami si tuhu-tuhu, si mpermuliaken anakna Bapa. E maka Tuhan, ajarindu dage kami, segelahna tetap kami erpengarapen man Tuhan saja. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami Tuhan nandangi perpulungen Tuhan si erulang tahun i bas tanggal 6 seh 12 bulan Siwah enda Bapa, emkap si tergelar Bernadeta Beru Sembiring, Brema Surbakti, Sejahtera Ginting, Matius Haganta Surbakti, nandangi empatna pe anak kekelengen Tuhan enda, i bas enggo ka ia nggenepi umurna i bas sada minggu enda Tuhan, mari Bapa, Tuhan si masu-masu, ras Tuhan si mereken kejuah-juahen man bana kerina Bapa. I bas kegenepen umurna enda pe sekalak-sekalak Tuhan, mari Tuhan. Tuhan ka si masu-masu i bas kegeluhenna, pasu-pasu Kam kesehaten, pasu-pasu Kam rejekina Tuhan. Kam si pedauh kerina si la mehuli nari, janah Kam si mberkati keluarga enda sada persada Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi situasi kami i bas daerah enda Bapa, enda pe la kami lupa tetap notokenca Tuhan, i bas pandemi enda Bapa, mari Tuhan, erpengarapen kal kami anak-anakNdu. Adi arapen kami Tuhan, bene min ras idatken min sada vaksin guna virus enda Bapa. Tapi tek kami Tuhan, labo min peraten kami ras harapen kami si terjadi. I bas si enda Tuhan, ajarindu dage kami Bapa. Segelahna tuhu-tuhu banci ijagai kami kesehaten kami, banci kami mengikuti setiap protokol kesehatan si enggo itetapken pemerintah kami Bapa. Iajarindu dage kami guna ngergaken pengorbanen pemerintah kami, tim medis kami, bage pe kerina aparat si enggo ikut mbuat bagin i bas penanganen covid enda Tuhan. Ajarindu dage kami Bapa, segelahna kami pe tuhu-tuhu menjaga diri kami, menjaga keluarga kami, segelahna terhindar kami arah virus enda Tuhan. Enda me toto ras pengarapen kami man bandu Tuhan, iendesken kami pertoton kami enda erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, penebus kami manusia. Amin. Gundari seh me kita nehken perpadanenta man Dibata. Nande bapa turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniaturen dingen kinirsadan geluh doni alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibatanta enda? Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ula ola ia njuru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 327. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa Mari dage sibelasken pertoton si iajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam percuban, tapi olailah kami dur si jahat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhta si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanta ras kerina tinepana. E maka jadi gegehta alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.